Obchody Święta Niepodległości odbyły się w sobotę w Suwałkach. Ich kulminacyjny moment miał miejsce w południe, kiedy po mszy świętej w miejscowej konkatedrze zebrani udali się przed pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Byli przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, wojsko i służby mundurowe, poczty sztandarowe związków i organizacji kombatanckich, harcerstwa, szkół i instytucji oraz mieszkańcy Suwałk. Był apel pamięci, salwa honorowa, a przybyłe delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Z okolicznościowym przemówieniem wystąpili Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk, senator Marek Komorowski oraz posłowie Jacek Niedźwiecki i Jarosław Zieliński. W swoich wystąpieniach przywoływali wydarzenia sprzed 105 lat, które doprowadziły Polskę do niepodległości oraz patriotów, którzy się do odzyskania wolności przyczynili. Mówili o patriotyzmie i roli niepodległości. Miesiąc listopad jest przypomnieniem, jaką wielką wartością dla człowieka jest wolność, za odzyskanie której ponieśliśmy tak wysoką cenę. Budujmy Polskę niezależną, wolną i suwerenną. Wzmacniajmy siłę obronną Polski. Dbajmy o rozwój Polski i naszych małych ojczyzn. Dbajmy o nasze rodziny. Być Polakiem to powód do dumy. To nie jest powód do wstydu, do zażenowania. Bądźmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami, i dziedziczymy tę dumną, heroiczną, ale i powtarzam, tragiczną historię. Taka ona jest. Tego już nic nie zmieni. Życzę nam wszystkim, abyśmy potrafili cieszyć się wolną Polską i ją szanowali. Życzę Państwu radosnych obchodów Święta Niepodległości. Chwała bohaterom i cześć ich pamięci.